Komisaun F Parlamentu Nasionál sei haruka karta rekerimentu debate ba Ministériu Saúde hodi presta deklarasaun iha plenária semana oin. Relasiona ho kazu ne'ebé akontese iha Atabae, inan ho oan mate iha kareta ambulánsia, Komisaun F ne'ebé trata asuntu kona-ba saúde la iha komentáriu. Tanba komisaun seidauk hetan informasaun serteza husi kazu refere. Maske nune'e, Prezidente Komisaun F, Noé Ximenes, ba jornalista sira, kuarta-feira semana ne'e informa, Komisaun F sei haruka karta halo audiénsia ho Ministériu Saúde semana oin. Mai ba os, entaun, ha'u la seidauk hetan informasaun serteza loloos katak implikasaun ba situasaun ne'ebé akontese ne'e mai husi ne'ebé. Agora, ita atu fó sai ba públiku, ita tenke kuidadu, tanba ne'e implika ba ema nia vida. Entaun, tenke fó situasaun ne'ebé perigu ne'ebé ha'u lakohi atu aumenta situasaun ne'e, tanba ne'e implika ba ema mate tiha ona. Entaun, por ezemplu, tenke fó linguajen, tenke haree lai sukat lai, tanba ne'e implikasaun ba. Ohin, orsida loraik ne'e, ami sei halo rekerimentu ida ba husi Ministériu atu mai presta ninia deklarasaun iha plenária. Agora, segunda ka tersa, ne'e depende ba meza Parlamentu Nasionál. Importante maka komisaun inteira sei halo rekerimentu de debate ba Ministériu atu mantein prezensa iha semana oin. Aleinde kazu ne'e, sei halo diskusaun mós ho deputadu proponente sira iha Parlamentu Nasionál kona-ba servisu saúde, ekipamentu saúde, inklui tratamentu saúde. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.